Ирон ӕвзаджы ӕнӕкӕрон къӕбицмӕ уӕзгӕ хайбавӕрд бахӕссӕг профессор Гӕбӕраты Никъалайы 100 азы цытӕн мадзал Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕрбамбырд кодта студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕмбӕстӕгтӕ, ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Никъалайы 100 азы цытӕн мысӕн изӕры райдианы хайадисджытӕ ссардтой университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Никъалайы уарзондӕр студенттӕй сӕ иу Сланты Маринӕйы рухс ном, кӕцы ӕгъатыр низ атыдта бинонтӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмкусджыты хсӕнӕй, стӕй ныхас адарддӕр кодтой зындгонд ахуыргонд ӕмӕ ӕмбӕстагимӕ иумӕ бирӕ азты дӕргъы чи фӕкуыста, уыдон. Гӕбӕраты Никъала ӕрдзӕй хорз ӕнкъардта ӕмӕ хатыди мадӕлон ӕвзаджы апп, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Ныр ӕм хъуыстон ӕмӕ мӕ цӕстытыл ауадысты, мӕ разы-иу куы бадтис ӕмӕ куы ныхас кодтам алы дзырды тыххӕй дӕр, уӕд-иу йӕ къух афтӕ акодта ӕмӕ афтӕ бакодта: «Кӕсыс, мӕнӕ гъа-иу дзырд, мӕ афтӕ алыварсонӕй зилӕм, зилӕм, мӕ цас нысаниуӕг ис». Уый, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн лӕвӕрд нӕ вӕййы, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаджы дзырды апп афтӕ ӕнкъарай. Бирӕ цыдӕртӕ райстон ӕз Никъалайӕ. 4 азы мын лекцитӕ касти, 4 азы уыдыстӕм куыд ӕмгӕрттӕ, афтӕ. Кусын куы райдыдтон, уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕз Никъалайы бирӕ рӕдыд зонын, бирӕ фӕндӕгтӕм бацамыдта. Никъалайы руаджы бамбарӕн ис, ирон дзырдтӕй рӕсугъдтӕ цал и, ирон дзырдтӕй фыдындтӕ цас и, ирон дзырдтӕй маст кӕцытӕ сты, ирон дзырдтӕй хъӕбӕртӕ кӕцытӕ сты, ирон дзырдтӕй фидауцджын кӕцы у, ӕмӕ цынӕгъуызон ирон дзырды ад ӕрмӕстдӕр бамбардзынӕ, Гӕбӕраты Никъалаимӕ куы ныхас кодтаис, уӕд. 1931 азы Тыбылты Александр загъта, зӕгъгӕ, дам, адӕймаг йӕ цардвӕндагыл тохгӕнгӕ дӕрддӕр хорз дзинӕдтӕ сарӕзта ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддӕгтӕ уыдонӕй иууыл ахсджиагдӕр у, зӕгъгӕ, ӕвзаг. Уый фӕстӕ Абайты Васо зӕгъы, 1936 азы: «Бынтондӕр фехӕлдис не взаг, схӕццӕ кодтам ирон ӕмӕ уырыссаг дзырдтӕй пайда кӕнӕм. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ ӕвзаджы культурӕ куы фесӕфа, уӕд сӕфы йӕ культурӕ дӕр». Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Гӕбӕраты Никъалайы фырт йӕ бинонтимӕ. Стыр бузныг, Инга, стыр бузныг, Зоя. Тынг ахсджиаг хъуыддаг скодтат. Уый кӕддӕрдӕр раст загъта, мах нӕ хъӕуы уыцы хъуыддаг, мах Никъалайы хорз зонӕм, фӕлӕ хӕс хъуыддаг сымах хъӕуы. Мӕ адон фидӕнмӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ скъоламӕ хъуамӕ хӕссой, ӕвзыдзонындзинад кӕсы базыдтой сымах къухы. Ӕмӕ ай хорз хъуыддаг у. Уыцы хъуыддаг дарддӕр куы сӕвит ӕмӕ ирон ӕвзаг хъахъхъӕныны хъуыддагыл куы лӕууиккой ӕдыппӕт сывӕллӕттӕ ног фидӕнмӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ къухы сывӕллӕттӕ уыдзысты, уӕд ай тынг фидар хъуыддаг уаид. Раныхасгӕнджытӕ ӕмдзыхӕй банысан кодтой Никъалайы арф нуарджын ӕмӕ цыргъ ныхасы гъӕд нӕ иууыл стырдӕр хӕзнайы цы паразитизмтӕ ӕрбынат кодтой ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинад цы дзырдтӕ къуылымпы кӕнынц, уыдоныл Ясоны фырт бирӕ дзырдта ӕмӕ сӕ студенттӕ дӕр фӕсдуар нӕ ныууагътой. Адӕймаг куы фехӕцы, цы зӕгъын ӕй фӕнды, уый рӕстӕгыл куы набады йе взагыл, уӕд нытътъӕпп кӕны йед. Дӕ разы ма йед радав. Ацы сӕрд йед уыдзӕн. Нал дӕ фендзынӕн ардыгӕй суанг йедмӕ. Фӕлӕ алы хатт афтӕ нӕ вӕййы. Йед баззайы йедӕй, ӕмӕ йӕ хъусӕг нал фембары, цы зӕгъын ӕй фӕнды дзурӕджы, уый. Ирон дзырдтӕ, рӕсугъд дзырдтӕ, цӕмӕн ивӕм ӕндӕртӕй? Ӕндӕр адӕм, нӕ сыхӕгтӕ, куы нӕ мӕлынц нӕ мӕтӕй. Гульназ йӕм цӕмӕн дзуры, ирон чызгмӕ ирон мад? Ӕндӕр нӕмттӕ, ӕндӕр дзырдтӕ цӕмӕн кӕнынц мыдад? Ӕнгузтӕ дӕ куы фӕхъӕуы, цӕмӕн курыс къоколи? Адджын дзедыр куы фӕхӕрыс, цӕмӕн дзурыс мокъоли? Сабони йӕ цӕмӕн хуны хӕмпус, фӕлмӕн хъӕццулы? Гуырдзиаг ус йӕ ныхасы ирон дзырдтӕ нӕ дзуры. Никъалайы кусӕнуаты дуӕрттӕ кӕддӕриддӕр уыдысты гом студенттӕн, ӕмкусджытӕн, алы ӕмбӕстагӕн дӕр йемӕ дзурӕн уыд канд наукӕ ӕмӕ ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтыл нӕ, фӕлӕ царды алы фарстатыл дӕр. Куырыхон зонды хицау Гӕбӕрайы фырт йӕ фадӕттӕй пайдагӕнгӕ ӕххуыс кодта алкӕмӕн дӕр. Хочу сказать, что я студентка Николая Исоновича. Не забыт он в моем сознании, он продолжает жить в нем. Надо суметь, наверное, так говорить со студентом, чтобы остаться с ним навсегда. Я знаю, пока я жива, это будет рядом со мной всегда. Поэтому вам большое спасибо за... Он не был моим руководителем научным, но я знала, что по любому вопросу я могу подойти в его кабинет на втором этаже и получил все ответы на все свои вопросы. Причем, если мне нужна была какая-то статья, я не могла ее найти, он сказал, у меня есть. Но, говорит, мне некогда. Я говорю, а как мне ее получить? Он говорит, уӕд бынтондӕр уыди. Этот Дуары мӕ полы хсӕн щель уыдис. Щель была очень большая. И я знала, что там торчит кусочек, я должна ее забрать. Я говорю, обратно как уымӕй фӕстӕмӕ бавӕр. То есть вся его библиотека была в нашем распоряжении, и он советовался, представляете, с нами тогда, студентками практически, по каким-то таким вопросам интересным. Я потом выходила и думала, ну какой я могу ему ответ дать? Он говорит, нет, мне интересно, а что ты по этому поводу думаешь? То есть, еще раз повторяю, мне действительно жаль, как сказала Зоя Александровна, студентов, которые с ним не сталкивались как с преподавателем. Потому что от него мы учились и научились очень и очень многому. Николай Иасонович юмор тынг хорз ӕмбӕрста мӕ ӕнкъардта. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ зӕнджын адӕймаг, куырыхон адӕм алы хатт дӕр юморимӕ вӕййынц. Ӕмӕ Николай Иасонович ӕрмӕст хорз адӕймаг нӕ уыд, ӕрмӕст хорз ахуыргонд нӕ уыд, ӕрмӕст хорз хъомылгӕнӕг нӕ уыд. Мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсы, мӕ ахӕм адӕм Хуыцау иу хатт ратты. Стӕм хатт вӕййы ахӕм адӕймаг, ӕмӕ куырыхондӕр уа, зондджындӕр уа, ахуыргонддӕр уа, мӕ ма ноджы хорз адӕймаг дӕр уа. Мӕ ацы фӕзындтӕ хауынц Николай Ясоновичмӕ. Мадзалы кӕрон профессор Битарты Зоя ӕрбамбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта йӕхи фыст чиныг Растуырнынады фӕткамындтытӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ ӕмӕ банысан кодта, ацы чиныджы ирдӕй кӕй зыны, ирон адӕмӕн се ргом чырыстон динмӕ ӕздӕхт кӕй у, уый. Гӕбӕраты Никъалайы сӕдӕйӕм азы юбилейон мадзӕлтты фӕлгӕтты мысӕн изӕры хайадисджытӕ ацыдысты йӕ уӕлмӕрдмӕ.